Jıraw seni báygi atınday baplaǵan. Sheshenler dawda shınlap seni taplaǵan, Alpamıslar uran etip urısta, Berdaq seni qural etip saplaǵan. Adamlardıń eń jaqsısı sol jaqtıǵa bara qoyǵan. Íǵbalıń oyanıp, baxtıń janbasa, yalǵanshı dúnyaǵa kelgen boldı ma? Íshqı wısalınan miyriń qanbasa, muhabbat baǵına kirgen boldı ma? Sen tuwarsań aqıldı da, sulıwdı da, batırdı da. Jaqsı adamlarǵa jolıqqan kúniń. Uyqıń pútin bolar, waqtıń xosh bolar, kewliń kóterińki, ilham yosh bolar. Jaqsı adamlarǵa jolıqqan kúniń. Jasıl japıraq samal menen oynasa, ashıqlıq ıshqıdan kewliń tolmasa, gúller ǵumshalansa, búlbil sayrasa, sen janasań, poeziya juldızı. Xalıq dep seniń atıńdı da kim qoysa da.